Anton bagaimana? Anton kan kawan, kemarin bilang dia kan. Bu Mongki. Bu, Bu, hormat. Bu. Pak Pongki. Pak Pongki. Hormat, Pak Pongki. Sudah, beta video. Beta video. Ya. Halo. Bu. Tapi, ya. Bu. Iya, beta dengan apa ya? Telepon dia. Yuk. Bukti Padang su basar. Parallam Legend. Nah, itu ada. Iya, itu angka. Bikin Farel, taruh belakang gawang. Yuk. Ini staff ya. Ini dari belakang. Tekan arah. Dani. Ganda. Jopa. Siap. Jalil. Jalil. Gelandang itu gelandang. Oh. Lalu jangan terbuka. Ini hilang. Buka baju naik di atas. Ini hilang, nih. Dan Cesaya. Dan Cesaya dengan Tekoko. Nah, ampa itu gelandang. Eh? Dan Cesaya gelandang bertahan, menyerang. Karena ada siapa, Melele. Tas, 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 baru dia strike ya. Kaki, kaki saya lena. Kaki, kaki lepas jalan pigi. Paling gampang. Semua orang jaga sini, Pak, bukan menjadi cari susah. Perhatikan. Hei, perhatikan kok deh. Kong kasi dia apa satu? Tekanan satu par dia. Terus mengambil kan. 1-1. 3-1. Oh, tidak gol. Masih menang. Orang. Coba, coba. Ini. Ini anjing dah. Barang jatuh semua. Iya. Enam. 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 Dulu deng Om Koko la foto, ya? Ini deng Om Koko la foto. Kalo pelanggaran baru kartu merah. Pelanggaran keras. Seng. Latihan. Latihan. Iya. Semua orang kelihatan. Yang ada, semua ada, cuma berapa orang kan masalah umur. Itu dari Virgin cuma tambah Christian Dadiara dengan Marcel saja. Gerson. Style yang mana? Angka. Ada kosong. Dia carita. Seng ada, bilang, pokoknya Arsi bisa main. Oh, bisa, bisa, bisa pake. Supaya capek, semua sama-sama capek, semua sama-sama bermain.